Jésus-Christ est Seigneur, vraiment Seigneur, pour l'éternité. Aïe, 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 aïe. De s'abonner. Malembe TV près de vous, avec vous, pour vous, ou Dieu avec Dieu pour Dieu. La promotion de toute œuvre spirituelle, l'œuvre chrétienne, c'est nous. Jésus, Papa Bano, mon batel ya solo, ezalide yo ya ya na nyonso yoko sala wana mokili ya seo moninga nanga. Les 737 MAX des compagnies aériennes chinoises clouées au sol. L'exploitation de l'avion de Boeing ne pourra reprendre que lorsque des mesures seront prises pour garantir la sécurité des vols. Un coup dur pour l'image du constructeur. La Chine, c'est 20% des livraisons de 737 MAX, un tiers des bénéfices de l'avionneur américain, soit 30 milliards de dollars par an. Si le crash en Indonésie d'un avion de ce même modèle il y a 5 mois n'avait pas ou peu impacté les ventes, avec ce deuxième accident, Boeing va devoir tout faire pour rassurer ses clients. Le 737 MAX, c'est le best-seller de l'avionneur américain. L'appareil est la version la plus récente de l'avion commercial le plus vendu au monde. Fin janvier, 350 737 MAX ont été remis à leur acquéreur sur plus de 5000 commandes enregistrées. Avec environ 200 places, ce type d'avion moyen porteur est l'élément central des flottes des compagnies aériennes. Mais il fait face à la concurrence féroce de la 320 Neo d'Airbus. Une bonne nouvelle toutefois pour Boeing, un partenaire de poids, Fly Dubai, affirme rester confiant dans ses avions. Avec 250 commandes, c'est le deuxième client du 737 MAX. Wetutuukidde maka ga Christine Alalo agasangibwa mu bitundu by'Esseeta, naffe tubadde tubuusabuusa amawulire agazze gayitingana okuva eggulo nti yafiiridde mu kabenje k'ennyonyi ya Ethiopian Airlines. Wabula embeera gye tusanzeewo kabadde kabonero kankukunala nti ddala kyandiba ekituufu. Ate mwannyina Peter Elam bw'atujjiddeyo ebbaasa eno okuva mu kampuni ya Ethiopian Airlines, amawulire agabaddemu tubadde tetukyayinza kuwannaanya. Alalo kituufu nti yabadde ku nnyonyi eno era ng'atudde mu kifo nnamba 19A. Elam atubuulidde nti yasembyeyo okuwayaamu ne mwannyina ku lw'omukaaga ng'ateekateeka okulinnya ennyonyi okuva mu ggwanga lya Italy gy'abadde yagenda ku mirimu emitongole. Guys communicated at around 5. Unfortunately, I didn't know her itinerary, what the plane she was going to use. Yeah. So ng'ali ku muleeleetu gwa kawungeezi kajjo yawulidde amawulire nti ennyonyi ya Ethiopian Airlines ET302 yabadde efunye akabenje nga kyejjesituke ku kisaawe mu kibuga Addis Ababa mu Ethiopia okwolekera ekibuga Nairobi ekya Kenya. It was just after me seeing that on TV, that's when I started piecing up information, trying to find out whether what. That is how then we tried to contact Nairobi, and Nairobi, the driver who was supposed to pick her from the airport said she had not arrived. That's when we started now to pick up some things. But I didn't know which plane she was supposed to use. Kyokka bakira beewuunya lwaki amawanga amalala gafunye amannya g'abantu baabwe ababadde ku nnyonyi eno nga bo tebannakakasa oba owaabwe yabaddeko. Said they had given information yesterday to all embassies whose nationalities had perished in that aircraft. So they were wondering why Uganda not released. It is the name of its citizens while other countries had released. Ekitongole kya poliisi amawulire gano nabo gabatimbye ennaku. Inspector General wa police amaze okutegeeza famire ye ab'enganda n'ab'emikwano. Omwogezi wa police Fred Enanga atubuulidde nti Alalo abadde yagenda mu musomo gw'enjawulo mu ggwanga lya Italy era nga babadde beesunga akaseera ke mu AMISOM we kanaggwera kadde okwabo bwe baweereze.
Alalo yeegatta ku poliisi ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2021 era n'aweereza mu bifo ebitali bimu mu kitongole kino. Agenza okutuuka okuserengeta ekalannamu ng'ali ku ddala lya Commissioner of Police. Y'omu ku basirikale abadde baweebwa ekitiibwa era ng'omulimu gwe agwagala nnyo era ndowooza mwalabye nti okufa kwe yafudde ng'aweereza. Unfortunately, she lost her husband also when she was still young, and the husband also died in an accident, so that is a tragedy. Poliisi ng'ekitongole tennaba kuvaayo na nteekateeka ntongole ey'okuziika kw'omugenzi kubanga emirambo gy'abantu bonna 157 ababadde ku nnyonyi gyafuuse bisiriiza nga beetaaga kusooka keberandaga butondo okwawulawo. Naye nga mu bwangu ddala director akulira ebyobulamu mu poliisi Dr. Byaruhanga agenda mu bwangu n'owa famire basobole okugenda Addis Ababa okulaba nti bazuula ebisigalira bye bisobole okukomezebwawo ku butaka. Et je poursuis avec Jean Lapointe, c'est notre expert en aviation civile. Bonjour, Monsieur Lapointe. Bonjour, Madame Bourbonnet. Donc, c'est la deuxième fois en 6 mois que ce type d'appareil est impliqué dans un écrasement. La dernière fois, c'était en octobre, un avion de la compagnie Lion Air en Indonésie. Dans les deux cas, c'est le même type d'appareil, donc Boeing737 MAX 8, qui s'est écrasé quelques minutes seulement après le décollage. Donc, est-ce qu'on peut penser que l'appareil est en cause? Bien, au début de chaque enquête, pour les gens qui vont mener l'enquête, l'avion est toujours en cause, les membres d'équipage sont toujours en cause et au cours de l'enquête, on éliminera des points là, qui nous amènera à trouver la ou les raisons. Sans vouloir être alarmiste aujourd'hui, ce que je trouve inquiétant, c'est les similitudes qui ont eu lieu avec ces deux accidents, c'est-à-dire vous avez des avions neufs qui décollent dans des conditions de vol excellentes et qui sont menés par des équipages dits compétents, et que dans les deux cas, l'avion ne pourra voler plus que 12 et 6 minutes aujourd'hui sans pouvoir prendre de l'altitude. Alors oui, évidemment, aujourd'hui, on pourrait dire qu'il y a peut-être un problème là, avec le 737 MAX. Non, parce que ce qu'on comprend, c'est ce que les autorités éthiopiennes ont dit ce matin, c'est-à-dire que l'avion a contacté la tour de contrôle en disant que l'appareil avait un problème, donc on a autorisé le retour à l'aéroport et c'est là que ça s'est passé. Oui, lorsqu'on regarde aussi le lieu d'écrasement, c'est très linéaire, ce qui me fait dire que l'avion s'est écrasé que d'un seul morceau, donc n'aurait pas eu de perte de contrôle de vol avant l'écrasement. Mais le problème, c'est que ce qui différencie le Boeing 737 MAX des autres familles de 737, c'est un nouveau système automatique qui s'appelle le MCAS, qui est le Maneuvering Characteristic Augmentation System. Ce sont des sondes qui sont à l'extérieur de l'avion et qui sont branchées dans des ordinateurs que l'on retrouve dans la cabine de pilotage. Et le but de ce système-là, c'est d'empêcher l'avion de décrocher. Et un décrochage en avion, on sait que ça peut être mortel, c'est lorsqu'il n'y a plus assez de vitesse. Alors, dans le cas de Lion Air, le système étant défectueux, l'avion voulait constamment aller vers le bas pour reprendre la vitesse et les pauvres pilotes, eux, se battaient contre l'avion pendant 12 minutes en tirant le manche pour lui faire gagner de l'altitude. Pour lui faire gagner de l'altitude pour ne pas s'écraser. Alors, les similitudes de ce matin amènent énormément de doutes et de questions et dans une industrie aussi bien rodée qui vend de la sécurité aérienne à ses passagers, il va falloir réagir très rapidement. D'ailleurs, en novembre, une association de pilotes aux États-Unis a réclamé une meilleure formation pour ce type d'appareil, donc le 737 Boeing MAX 8. Alors, meilleure formation et meilleure information aussi. Semble-t-il que même dans le manuel qui accompagne ce type d'appareil, on n'a pas toute l'information voulue pour faire face à ce genre de problème. Oui, l'Association des pilotes de la Southwest Airlines et de l'American Airlines, c'est de l'association qui représente au-dessus de 100 000 pilotes, a mentionné qu'ils étaient inquiets suite au premier rapport préliminaire de l'accident de Lion Air, qu'il était potentiel que les pilotes n'aient pas été formés adéquatement. Lorsqu'on est formé, il faut être bien informé au départ. Et lorsque des associations de pilotes parlent, et c'est ce qui est très rare, ce sont des professionnels, il faut les écouter parce que le premier témoin d'un accident, celui qui arrive le premier sur cet accident, c'est le pilote, ce n'est pas l'administrateur, ce n'est pas le constructeur d'avion. Et je pense qu'avec la similitude avec l'accident d'aujourd'hui, Boeing et l'Agence fédérale américaine qui ont certifié, homologué l'avion,
sont imputables et je pense il va falloir disséminer tout doute et ce, très rapidement. Là. Parce qu'on parle d'un avion qui est à la fine pointe là, de la technologie et qui est très populaire à travers le monde. D'un autre côté, je connais des commandants formateurs sur cet avion-là et puis ils n'ont aucune crainte. C'est-à-dire qu'ils sont formés ils comprennent ce que les ordinateurs de vol leur disent parce qu'un pilote, il ne faut pas oublier qu'il est là pour piloter. Comprendre ce qui se passe dans une urgence et lorsque l'ordinateur est rendu à penser plus vite que le pilote, bien l'interface entre l'être humain et l'ordinateur n'est peut-être pas à point là, à ce moment-ci pour cet appareil-là. Est-ce que, bon, évidemment, on en est au balbutiement de l'enquête, là, mais est-ce que ces 2 écrasements à l'espace de 6 mois vont avoir un impact pour Boeing? Bien, je pense qu'ils vont, oui, dans le sens qu'ils en ont déjà vendu plus de 5300. Ils en ont livré 350 à ce jour. Il ne faut pas oublier que Boeing a une excellente réputation, que ce soit avec leur Boeing 737, 787 et les 737. Alors, cette nouvelle technologie-là, où les ordinateurs de vol peuvent potentiellement prendre une partie du contrôle du cockpit, alors ça, il va falloir que ça soit peut-être revu, corrigé, mieux informé et mieux former les pilotes. Jean Lapointe, merci beaucoup d'avoir été avec nous. C'est un plaisir. Merci. It is a brand new airplane with no technical remarks, flown by senior pilots, and there is no cause that we can attribute at this time. But as you know, it is international practice that international investigators, Ethiopian civil aviation investigators, and also from the aircraft manufacturer from the US, the NTCB will be participating in the investigation. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous massivement, abonnez-vous na Maluemba TV. Maluemba TV, Iloengi, Maluemba TV, Chintok, Tatumtom. Maluemba TV, berbiba ko yung sabadinga kakuluanda ba information, badingi kuluanda musique, badingi kuluanda sport, partout il y a monde mobimba. Abonnez-vous, Tatumtom, je suis là pour vous dire à tout le monde, à tous mes fanatiques, abonnez-vous massivement
na Malwemba TV. Malwemba TV. No, Malwemba TV. Chintaka. Malwemba TV. Naza yanko Lwemba TV. Monsi. Naza kusabone. Go. Jésus-Christ est Seigneur, vraiment Seigneur, pour l'éternité. Aïe, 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 aïe. S'abonner. Malwemba TV près de vous, avec vous, pour vous. Nous Dieu avec Dieu pour Dieu. La promotion de toute œuvre spirituelle, l'œuvre chrétienne, c'est nous. Jésus, Papa Bano, mon batelia solo, ezalide.